probar este juego experiencia porque creo que dura poco más de media hora, basado en el relato de H.P Lovecraft de Dagon. I am writing this under an appreciable mental strain, since by tonight I shall be no more. Escribo esto bajo una fuerte tensión mental, ya que cuando caiga la noche habré dejado de existir. Penniless, and at the end of my supply of the drug which alone makes life endurable, I can bear the torture no longer, and shall cast myself from this garret window into the squalid street below. Sin dinero y agotada mi provisión de droga, que es lo único que hace la vida tolerable, no puedo soportar más esta tortura. Me arrojaré desde esta ventana de la buhardilla a la sórdida calle de abajo. Do not think from my slavery to morphine that I am a weakling or a degenerate. Pese a mi adicción a la morfina, no me considero débil ni un degenerado. When you have read these hastily scrawled pages, you may guess, though never fully realize, why it is that I must have forgetfulness or death. Cuando lean estas páginas que garabateo atropelladamente, quizás se haga una idea, aunque no del todo, de por qué ansío encontrar el olvido o la muerte. La morfina se empezó a utilizar en el siglo XIX y era práctica habitual la de su utilización para calmar los dolores agudos en la Guerra Civil estadounidense de 1861 a 1865 y la Primera Guerra Mundial de 1914 a 1918. Además, se vendió sin restricciones hasta 1914, todos drogados. La morfina se hizo más popular tras la intervención de la jeringuilla hipodérmica en torno a 1854. Fenris Serturner, el farmacéutico que aisló la sustancia por primera vez, la llamó Morphium en honor a Morfeo, el dios griego de los sueños. En la época en la que se publicó Dagón, la adicción a la morfina, que se conocía comúnmente como la enfermedad del soldado, ya era un problema de primer nivel en los Estados Unidos. It was in one of the most open and least frequented parts of the broad Pacific that the packet of which I was supercargo fell a victim to the German sea raider. Fue en una zona de las zonas más abiertas y menos frecuentadas del ancho Pacífico, donde aquel bote en el que ibas de sobrecargo cayó apresado por un corsario alemán. The Great War was then at its very beginning, and the ocean forces of the Hun had not completely sunk to their later degradation. La guerra estaba entonces en sus albores y las fuerzas oceánicas de los hunos aún no se habían hundido aún en su degradación posterior. So that our vessel was made a legitimate prize, whilst we of her crew were treated with all the fairness and consideration due us as naval prisoners. Que merecíamos en calidad de prisioneros navales. Los hunos eran nómadas del Asia Central que establecieron su dominio en Europa e invadieron el Imperio Romano en el siglo V después de Cristo. Se le conoció como guerreros letales y crueles, expertos en ataques rápidos que también desarrollaron potentes arcos compuestos, lazos y armas de asedio primitivas. Durante la
manos era derrotado, tal como hace 1000 años los hunos del rey Atila se labraron una fama que todavía permanece intacta en la historia y las leyendas. Afirmad vuestra condición de alemanes en China para que ningún chino se vuelva a atrever a mirar a los ojos a un alemán. La negativa a hacer prisioneros era una clara violación de las leyes y costumbres de guerras adoptadas durante la primera conferencia de La Haya de 1899. So liberal, indeed, was the discipline of our captors, that 5 days after we were taken, I managed to escape alone in a small boat with water and provisions for a good length of time. De hecho, tan liberal era la disciplina de nuestros captores que 5 días más tarde conseguí escapar solo en un pequeño bote con agua y provisiones para bastante tiempo. When I finally found myself adrift and free, I had but little idea of my surroundings. Cuando al fin me encontré libre y a la deriva, no sabía gran cosa de cuál era mi situación. Never a competent navigator, I could only guess vaguely by the sun and stars that I was somewhat south of the equator. Nunca se me dio bien la navegación, solo sabía calcular vagamente a juzgar por el sol y las estrellas, que estaba ligeramente al sur del Ecuador. Of the longitude, I knew nothing, and no island or coastline was in sight. No tenía ni idea de a qué latitud me encontraba y no había ni rastro de islas o costas. The weather kept fair, and for uncounted days I drifted aimlessly beneath the scorching sun, waiting either for some passing ship or to be cast on the shores of some habitable land. Hacía buen tiempo y durante incontables días navegué sin rumbo bajo el sol abrasador, con la esperanza de que pasara algún barco o de que las olas me llevaran a alguna región habitable. But neither ship nor land appeared, and I began to despair in my solitude upon the heaving vastness of unbroken blue. Pero no aparecían ni barcos ni tierra, y me empecé a desesperar en mi soledad, en medio de aquella ininterrumpida inmensidad azul. The change happened whilst I slept. El cambio ocurrió mientras dormía. Its details I shall never know. Nunca llegaré a conocer bien los detalles. For my slumber, though troubled and dream-infested, was continuous. Ya que mi sueño, aunque turbulento e infestado de pesadillas, fue ininterrumpido. When at last I awoke, it was to discover myself half sucked into a slimy expanse of hellish black mire, which extended about me in monotonous undulations as far as I could see. Cuando al fin desperté, descubrí que estaba en medio, enterrado en una especie de lodazal, viscoso y negruzco, cuya superficie ondeaba monótonamente hasta perderse en el horizonte. And in which my boat lay grounded some distance away. Y en el que mi bote había conseguido abrirse paso a duras penas. Though one might well imagine that my first sensation would be of wonder at so prodigious and unexpected a transformation of scenery, I was in reality more horrified than astonished. Aunque uno podría imaginar que mi reacción fuera de mera perplejidad ante una transformación del entorno tan prodigiosa e inesperada, en realidad estaba más horrorizado que asombrado.
For there was in the air, and in the rotting soil, a sinister quality which chilled me to the very core. Pues la atmósfera y la superficie putrefacta del cenagal rezumaban una naturaleza siniestra que me heló el corazón. The region was putrid with the carcasses of decaying fish, and of other, less describable things which I saw protruding from the nasty mud of the unending plain. La zona estaba infestada de peces descompuestos y de otros animales más difíciles de identificar que emergían de aquel asqueroso barro de la planicie. Perhaps I should not hope to convey in mere words the unutterable hideousness that can dwell in absolute silence and barren immensity. No tengo esperanza alguna de poder transmitir con palabras la indecible repugnancia que puede habitar en el silencio absoluto y la inmensidad del páramo. There was nothing within hearing, and nothing in sight, save a vast reach of black slime. Yet the very completeness of the stillness and the homogeneity of the landscape oppressed me with a nauseating fear. Nada alcanzaba a oírse, nada había a la vista, salvo una vasta extensión del légamo negruzco. La absoluta quietud y la uniformidad del paisaje me producían un terror nauseabundo. The sun was blazing down from a sky which seemed to me almost black in its cloudless cruelty, as though reflecting the inky marsh beneath my feet. El sol se alzaba en un cielo que me parecía casi negro por la cruel ausencia de nubes. Era como si se reflejase la ciénaga tenebrosa que tenía bajo mis pies. As I crawled into the stranded boat, I realized that only one theory could explain my position. Al meterme en el bote encallado, me di cuenta de que solo había una teoría que pudiera explicar mi situación. Through some unprecedented volcanic upheaval, a portion of the ocean floor must have been thrown to the surface, exposing regions for which innumerable millions of years had lain hidden under unfathomable watery depths. Por obra de una agitación volcánica imprevista, el fondo oceánico había emergido a la superficie, sacando a la luz regiones que durante millones de años habían estado ocultas bajo las inconmensurables profundidades del mar. So great was the extent of the new land which had risen beneath me that I could not detect the faintest noise of the surging ocean, straining my ears as I might. Tan grande era la extensión de esta nueva tierra que había emergido bajo mis pies que no lograba percibir el más leve rumor de oleaje, por mucho que aguzara el oído. Nor were there any seafowl to prey upon the dead things. Tampoco había aves marinas que se alimentaran de aquellos peces muertos. For several hours I sat thinking or brooding in the boat, which lay upon its side and afforded a slight shade as the sun moved across the heavens. Durante varias horas estuve pensando y meditando sentado en el bote que se apoyaba sobre un costado y proporcionaba un poco de sombra a medida que el sol se iba desplazando en el cielo. As the day progressed, the ground lost some of its stickiness and seemed likely to dry sufficiently for traveling purposes in a short time. Conforme el día avanzaba, el suelo iba perdiendo viscosidad, por lo que en poco tiempo estaría lo bastante seco como para poder transitarlo a pie. That night I slept but little, and the next day I made for myself a pack containing food and water, preparatory to an overland journey in search of the vanished sea and possible rescue. Dormí poco esa noche y al día siguiente me preparé una provisión de agua y comida con el objetivo de emprender la marcha en un viaje por tierra en busca del mar y de un posible rescate. On the third morning, I found the soil dry enough to walk upon with ease. A la mañana del tercer día, comprobé que el suelo estaba bastante seco como para andar cómodamente sobre él.
The odor of the fish was maddening, but I was too much concerned with graver things to mind so slight an evil, and set out boldly for an unknown goal. El hedor a pescado era insoportable, pero me atormentaban cosas más graves que este desagradable inconveniente, así que me puse en marcha hacia un objetivo desconocido. All day I forged steadily westward, guided by a faraway hummock which rose higher than any other elevation on the rolling desert. Durante todo el día caminé sin parar en dirección oeste, guiado por una lejana colina que se alzaba por encima del resto de ondulaciones del desierto. That night, I encamped, and on the following day still travelled toward the hummock, though that object seemed scarcely nearer than when I had first espied it. Acampé esa noche y, al día siguiente, seguí caminando hacia la colina, aunque apenas la veía más cerca que cuando la descubrí. By the fourth evening, I attained the base of the mound, which turned out to be much higher than it had appeared from a distance. A la tercera del cuarto día, llegué a la falda de la colina, que resultó ser mucho más alta de lo que me había parecido de lejos. An intervening valley setting it out in sharper relief from the general surface. Ante ella había un valle que hacía que el terreno fuese más pronunciado con respecto al resto de la superficie. Too weary to ascend, I slept in the shadow of the hill. Como estaba demasiado cansado para emprender el ascenso, dormí al resguardo de la colina. I know not why my dreams were so wild that night. No sé por qué mis sueños fueron tan salvajes aquella noche. But ere the waning and fantastically gibbous moon had risen far above the eastern plain, Pero antes que la luna menguante, fantásticamente gibosa, se hubiese alzado por el oeste de la llanura, I was awake in a cold perspiration, determined to sleep no more. me desperté cubierto de un sudor frío, con la determinación de no dormir más. Such visions as I had experienced were too much for me to endure again. Las visiones que tuve fueron demasiado abrumadoras como para soportarlas de nuevo. And in the glow of the moon I saw how unwise I had been to travel by day. Y a la luz de la luna entendí lo imprudente que había sido al viajar de día. Without the glare of the parching sun, my journey would have cost me less energy. Sin el fulgor de ese sol abrasador, mi travesía habría sido más llevadera. Indeed, I now felt quite able to perform the ascent which had deterred me at sunset. Y habría podido emprender el ascenso que no pude realizar la tarde anterior. Picking up my pack, I started for the crest of the eminence. Recogí mis cosas y empecé a subir por la cresta de la gran colina. I have said that the unbroken monotony of the rolling plain was a source of vague horror to me. Ya he mencionado que la ininterrumpida monotonía de la ondulada llanura me suponía un vago horror. But I think my horror was greater when I gained the summit of the mound and looked down the other side into an immeasurable pit or canyon. Horror que se vio multiplicado cuando alcancé la cima del monte y vi al otro lado un inmenso abismo o cañón, whose black recesses the moon had not yet soared high enough to illumine. Cuyos oscuros recovecos aún no iluminaba la luna. I felt myself on the edge of the world, Me sentí al borde del mundo, peering over the rim into a fathomless chaos of eternal night. escudriñando desde el mismo borde de un caos nocturno eterno e interminable. Through my terror ran curious reminiscences of Paradise Lost. Junto a mi terror
aparecían extraños recuerdos del paraíso perdido. And of Satan's hideous climb through the unfashioned realms of darkness. Y la espantosa ascensión de Satanás a través del remoto reino de las tinieblas. As the moon climbed higher in the sky, I began to see that the slopes of the valley were not quite so perpendicular as I had imagined. Cuando la luna se alzó un poco más, pude ver que las laderas del valle no eran tan empinadas como pensaba. Ledges and outcroppings of rock afforded fairly easy footholds for a descent. Las rocas formaban escalones y salientes que servían de apoyo para el descenso. Whilst after a drop of only a few hundred feet, the declivity became very gradual. Y a partir de varios cientos de metros, las pendientes iban haciendo más gradual. Urged on by an impulse which I cannot definitely analyze, I scrambled with difficulty down the rocks and stood on the gentler slope beneath. Alentado por un impulso que no pude describir con precisión, bajé trabajosamente por las rocas hasta la pendiente más suave. Gazing into the Stygian deeps, where no light had yet penetrated. Sin dejar de observar las profundidades estigias en las que la luz aún no había penetrado. All at once, my attention was captured by a vast and singular object on the opposite slope, which rose steeply about 100 yards ahead of me. De repente me llamó la atención un objeto singular que había en la ladera opuesta. Se erguía vasto y a unos 90 metros de donde me encontraba y... An object that gleamed whitely in the newly bestowed rays of the ascending moon. Brilló con un resplandor blanquecino cuando los primeros rayos de la luna se posaron sobre él. That it was merely a gigantic piece of stone, I soon assured myself. No tardé en comprobar que era tan solo una piedra gigantesca. But I was conscious of a distinct impression that its contour and position were not altogether the work of nature. Pero noté que su posición y contorno no eran enteramente obra de la naturaleza. A closer scrutiny filled me with sensations I cannot express. Al examinarlo más detenidamente, me inundaron sensaciones indescriptibles. For despite its enormous magnitude and its position in an abyss which had yawned at the bottom of the sea since the world was young, pues a pesar de su enorme magnitud y su posición en un abismo que había estado en el fondo del mar desde el principio de los tiempos, I perceived beyond a doubt that the strange object was a well-shaped monolith. Me di cuenta, sin duda alguna, de que el extraño objeto era un monolito perfectamente tallado, whose massive bulk had known the workmanship and perhaps the worship of living and thinking creatures. Cuya imponente masa había conocido las artes y quizás el culto de criaturas vivas y pensantes. Dazed and frightened, yet not without a certain thrill of the scientist's or archaeologist's delight, I examined my surroundings more closely. Confuso y asustado, pero también emocionado como un científico o un arqueólogo, estudié mis alrededores con atención. The moon, now near the zenith, shone weirdly and vividly above the towering steeps that hemmed in the chasm. La luna, ahora casi en su cenit, brillaba espectral y vívida por encima de las gigantescas formaciones que rodeaban el abismo. And revealed the fact that a far-flung body of water flowed at the bottom, winding out of sight in both directions and almost lapping my feet as I stood on the slope. Y revelaba una gran masa de agua que fluía al fondo, perdiéndose en ambas direcciones y que casi alzaba a tocarme los pies en la ladera. Across the chasm, the wavelets washed the base of the cyclopean monolith. Al otro lado del abismo, las olas bañaban la base del ciclopeo monolito, on whose surface I could now trace both inscriptions and crude sculptures. y
cuya superficie se distinguían ahora inscripciones y toscos tallados. The writing was in a system of hieroglyphics unknown to me and unlike anything I'd ever seen in books. La escritura pertenecía a un sistema de jeroglíficos desconocidos para mí, distintos a cualquiera que hubiera visto en los libros. Consisting for the most part of conventionalized aquatic symbols such as fishes, eels, octopi, crustaceans, mollusks, whales, and the like. Que consistía mayormente en símbolos acuáticos, tales como peces, anguilas, pulpos, crustáceos, moluscos, ballenas y demás. Several characters obviously represented marine things which are unknown to the modern world. Algunos de los caracteres representaban seres marinos desconocidos para el mundo moderno, but whose decomposing forms I had observed on the ocean-risen plain. pero cuyos cuerpos en descomposición había visto en la llanura surgida del océano. It was the pictorial carving, however, that did most to hold me spellbound. Sin embargo, fueron los tallados lo que más me fascinaron. Dagón presenta muchos de los temas y métodos narrativos que Lovecraft empleó y desarrolló en obras posteriores. Entre ellos se encuentran contar la historia a través de inscripciones en las montañas de la locura, la ciudad sin nombre, el uso de diarios o notas de los personajes en la noche de los tiempos, el morador de las tinieblas y las que emergen del mar, la llamada de chulo. Se añaden seres ficticios o deidades tomadas de mitologías o eventos reales, por ejemplo los Migo en el susurro de la oscuridad. También se considera a Dagon como la piedra angular de los archiconocidos mitos de Chulo. Además, muchos de los relatos de Lovecraft terminan de manera similar a Dagon, pero no seguimos más detalles para no arruinaros el final. Plainly visible across the intervening water, on account of their enormous size, were an array of bas-reliefs whose subjects would have excited the envy of a doré. Claramente visibles al otro lado del curso de agua, debido a sus enormes proporciones, había una serie de bajorrelieves en cuyos temas habían despertado la habilidad del propio Dolly. I think that these things were supposed to depict men, at least a certain sort of men. Creo que estos seres pretendían representar hombres, o al menos cierto tipo de hombres. Though the creatures were shown disporting like fishes in the waters of some marine grotto, Aunque parecían retozando como peces en grutas marinas, or paying homage at some monolithic shrine which appeared to be under the waves as well. o adorando algún monumento monolito que se encontraba también bajo el agua. Of their faces and forms I dare not speak in detail, No me atrevo a describir con detalle sus rostros y formas, for the mere remembrance makes me grow faint. ya que su mero recuerdo hace que se me nuble la vista. Grotesque beyond the imagination of a Poe or a Bulwer, Grotescos más allá de la imaginación de Poe o de Bulwer. they were damnably human in general outline, despite webbed hands and feet, shockingly wide and flabby lips. Eran detestablemente humanos en general, excepto por sus manos y sus pies palmeados, unos labios inexplicablemente anchos y flácidos. Glassy, bulging eyes, and other features less pleasant to recall. Ojos abultados y vidriosos, y otros rasgos cuyo recuerdo es aún más desagradable. Curiously enough, they seem to have been chiseled badly out of proportion with their scenic background. Curiosamente, parecían cincelados de forma desproporcionada con el resto de la escena. For one of the creatures was shown in the act of killing a whale, represented as but little larger than himself. Ya que una de las criaturas aparecía matando a una ballena de un tamaño no mucho mayor que ella. I remarked, as I say, their grotesqueness and strange size. Como digo, observé sus formas grotescas y extrañas dimensiones. But in a moment decided that they were merely the imaginary gods of some primitive fishing or seafaring tribe. Pero en un momento después decidí que se trataban de simples dioses imaginarios de alguna tribu pescadora o marinera. Some tribe whose last descendant had perished eras before the first ancestor of the Piltdown or Neanderthal man was born. De una tribu cuyos últimos descendientes aparecieron antes de que naciese el primer antepasado del hombre de Piltdown o de Neanderthal.
dumbstruck at this unexpected glimpse into a past beyond the conception of the most daring anthropologist. Aterrorizado ante esta visión inesperada de un pasado que iba más allá de la concepción del más atrevido antropólogo, I stood musing whilst the moon cast queer reflections on the silent channel before me. me quedé pensativo mientras la luna bañaba con un misterioso brillo en el silencioso canal que tenía ante mí. Then, suddenly, I saw it. Entonces de repente lo vi. With only a slight churning to mark its rise to the surface, the thing slid into view above the dark waters. Con solo una leve agitación que delataba su ascenso a la superficie, el ser surgió ante mí sobre las aguas oscuras. Like and loathsome, it darted like a stupendous menstrual nightmares to the monolith. Inmenso y repugnante, aquella especie de polifemo saltó hacia el monolito como un monstruo formidable y propio de la peor de las pesadillas. About which it flung its gigantic scaly arms, while it bowed its hideous head and gave vent to certain measured sounds. Rodeándolo con sus enormes y escamosos brazos, al mismo tiempo que inclinaba su espantosa cabeza y profería ciertos ruidos acompasados. I think I went mad then. Creo que enloquecí en ese momento. Of my frantic ascent of the sloping cliff and of my delirious journey back to the stranded boat, I remember little. No recuerdo casi ningún detalle de mi frenética subida por la colina y el acantilado, ni de mi delirante regreso al bote varado. I believe I sang a great deal and laughed oddly when I was unable to sing. Creo que me puse a cantar durante largo rato y que cuando ya no me respondía la voz, reí intensamente. I have indistinct recollections of a great storm sometime after I reached the boat. Tengo vago recuerdo de una tormenta lo mismo que llegaron. At any rate, I know that I heard pearls of thunder and other tones which nature utters only in her wildest moods. En cualquier caso, sé que ahí el estampido de los truenos y demás sonidos que la naturaleza profiere en sus momentos más intensos. When I came out of the shadows, I was in a San Francisco hospital. Cuando salí de las sombras, estaba en un hospital de San Francisco, Brought thither by the captain of the American ship which had picked up my boat in mid-ocean. me había llevado allí el capitán de un barco estadounidense que recogió mi bote en medio del océano. In my delirium, I had said much, but found that my words had been given scant attention. Hablé de muchas cosas en mis delirios, pero comprendí que nadie había hecho caso de mis palabras. Of any land upheaval in the Pacific, my rescuers knew nothing. Los que me rescataron no sabían nada sobre la aparición de una zona del fondo oceánico en medio del Pacífico. Nor did I deem it necessary to insist upon a thing which I knew they could not believe. Y no creí necesario insistir en algo que sabía que no iban a creer. El periodista. Lovecraft era una figura destacada en el mundo del periodismo amateur. En 1915 empezó a publicar su propio diario que se llamaba The Conservative, donde incluía comentarios sociopolíticos, poesía, relatos y críticas literarias escritas tanto por él como por otros autores. Howard era un escritor con mucho talento, pero también se tomaba muy en serio las críticas, por lo que decidió dejar de escribir poesía para centrarse en volver a escribir weird ficción rara. Por primera vez desde su adolescencia, Dagón, publicado en 1919, es uno de los relatos que escribió en esa época. En este ejemplo, extraído de Conservative, el maestro de la ficción de terror explica su opinión sobre los conflictos bélicos y la paz mundial. El hecho de que un ser humano es
cuales pueda creer en la posibilidad de la paz universal es algo que se escapa a The Conservatives. Si el mundo civilizado se pudiera de acuerdo para un desarme colectivo y simultáneo, no cabe duda de que una o más naciones guardarían en secreto armas para, llegando el momento, aprovecharse de sus altruistas y poco astutos contemporáneos en una carrera salvaje de conquista contra las víctimas desarmadas. Ningún país está ni jamás estará por encima de la guerra hasta que los impulsos animales atávicos del ser humano cambien por obra de algún milagro. Once I sought out a celebrated ethnologist Un día visité a un famoso etnólogo and amused him with peculiar questions regarding the ancient Philistine legend of Dagon, the fish god. y le divertí con preguntas peculiares acerca de la antigua leyenda filistea en torno a Dagón, el dios pez. But soon perceiving that he was hopelessly conventional, I did not press my inquiries. Pero enseguida supe que se trataba de un hombre irremediablemente convencional y dejé de preguntar. It is at night, especially when the moon is gibbous and waning, that I see the thing. Es de noche cuando veo a ese ser, sobre todo cuando la luna se vuelve gibosa menguante. I tried morphine, He probado a olvidarlo con la morfina, but the drug has given only transient surcease and has drawn me into its clutches as a hopeless slave. pero esa droga solo me proporciona un alivio transitorio y me ha atrapado en sus garras, convirtiéndome irremediablemente en su esclavo. So now I am to end it all, having written a full account for the information or the contemptuous amusement of my fellow men. Así que voy a poner fin a todo esto, ahora que ya he contado lo ocurrido para la información y diversión desdeñosa de mis prójimos. Often I ask myself if it could not all have been a pure phantasm, Muchas veces me pregunto si no será un simple fantasma, a mere freak of fever as I lay sun-stricken and raving in the open boat after my escape from the German man of war. un producto de la fiebre que sufrí en el bote a causa de la insolación cuando escapé de aquel barco de guerra alemán. This I ask myself, but ever does there come before me a hideously vivid vision in reply. Me lo pregunto muchas veces, pero siempre obtengo la misma respuesta, una visión monstruosamente vivida. I cannot think of the deep sea without shuddering at the nameless things that may at this very moment be crawling and floundering on its slimy bed. No puedo pensar en las profundidades del mar sin estremecerme ante las innumerables atrocidades que quizás se arrastran en el instante y se agiten en su lecho fangoso, worshipping their ancient stone idols and carving their own detestable likenesses on submarine obelisks of water-soaked granite. adorando sus antiguos ídolos de piedra y esculpiendo sus propias imágenes detestables en obeliscos submarinos de mojado granito. I dream of a day when they may rise above the billows to drag down into their reeking talons the remnants of puny, war-exhausted mankind. Tengo sueños sobre el día en que se emerjan de las olas y se lleven entre sus hediosas garras a los endebles restos de la humanidad
agotado por la guerra. Of a day when the land shall sink, and the dark ocean shall ascend amidst universal pandemonium. Y el día en el que la tierra se hunda y emerja en el oscuro fondo del océano en medio de un pandemonio universal. The end is near. El fin se acerca. I hear a noise at the door, as of some immense slippery body lumbering against it. Oigo un ruido en la puerta, como si algo inmenso y resbaladizo la estuviera intentando forzar. It shall not find me. No me encontrará. God, that hand! Dios mío, esa mano. The window! The window! La ventana. Gracias por jugar, esperemos que hayas disfrutado de tu inmersión en nuestra pequeña piscina de horror cósmico. Nos encantaría si pudiese dedicar un momento a puntuar Dagón y echarle un vistazo a nuestros otros juegos y contenidos descargables. Y el comentario es salir. Bueno, pues esto ha sido el minijuego / experiencia de Dagon. Espero que os haya gustado. Bueno, hasta luego.